Ikhona imbewu kuwe njengoba ikhona nje funeka uqiniseke apha ekhayeni kubazali ungabisayeko hlobo awanelanga ke apha kubazali bakho kweli khaya lakho uphume uye efemelini ininzi le family kudala ke ndisitsho le family isematolweni ilapha isengxalawo mna ke ndinovuyo njengoba ungomnye wamadoda abuyileyo azoba nathi apha sizoba baninzi anditshilo ke nangaphambili into endifuna uyoluleka kakhulu apha kuyo njengoba ke mna ndiyayazi uba imfundo ke uyibeke phambili nangoku njengoba sikuyala nje siyayazi uba funeka uxhaphaxhaphisile walungisa ungayiyeki lohle imfundo ngoba thina zange simfumana apha ekhaya ithuba loba sifunde ndiyavuya mna xa kukho umntu onjengawo ukwazileyo uba noko makabe sekhondweni lokufunda njengoba ke uzawuhamba kwezi ndawo igama lalapha kwaMkhapha kukuwe ukuba ulidodobalise okanye ulenyuse elamatolo manditsho ngokupheleleyo ngoba kwezi ndawo uzawube uhamba kuzo naphina noba wenza okuhle noba wenza okubi kuzawubuzwa ngowaphi lo mntana kuzawuthiwa ngowakwapha uba wenza ke into entle wenyusa igama lefemeli yakho nantso ke into endifunde nene nje uba noko ndingabi nalo ilizwe endiphosayo kuwo mna ke ininzi into endisezayithetha nawe kodwa ke ngokwangoku ndiyabona uba noko sangxamile ininzi into kufuneka uyenzile usezawuzuzinza apha ndithethe nani nothi wena wedwa linonke imizimba nditsho ukuthi ke Sepa kuthethwa ngayo. Ngivile mntanami uyafunda sesesikolweni. Uzufundeke phofo. Uzilisele ungathi wafika phaa efinaleni. Ubone uba amagesi la akufanele. Bayazi uyelele uyele. Kuba amagesi la aza kuphazamisa ingqondo yakho uba ezitshomi kuthiwa uzungazivi itshomi kube netshomi right kuwena umuntu soze angabi nayitshomi into siyayithetha ke into yokuba indoda ayinayo nathi sinetshomi kusitha ngizawule ndawo uyawubona lo mzi kunjani
katatakho. Mntanam ke ngoku mna into endizayithetha uziwenze ngaphezulu wena apha kutatakho nanguya uziwenze ngaphezulu mntanam uhlumise lo mzi ngakumbi ndibonile into azenzayo ompumele bebeqhenza phezu kwegasi apha benosabantu utatakho bengathanda uba yabo yena ukuthi wena ke mntanam utatakho usebenze moke wena kuba wena uzaba ngugqirha yayazi loo leyo nisuka ungugqirha okanye ube ngumantyi umgqirha akafundanga yena kodwa umsebenzi wakhe ungaphezu komntu ofundileyo uzibe ngaphezulu ke wena zangaye thina yini zangaye kwezaa zikolo niyamva thetha ukuthi wemntana utatakho angadalingi uhlaze awenza into erongo uhlaziweni wabazali bakhe inkosi mntwana ayifuni uthetha kakhulu kuba uzathi ungeva ungamlaqala buzuthetha bonke obuhlanti apha athetha ndabantu ababili ndabulela ke mntana Luhle xa indoda iyanyamezela ngayonke laa nto isenzeka emhlathini ikufundisa ubume zizinto ezaa nto esenzeka phaa zizinto zawuqala kodwa kuzotsho kuqhubelana uzazibona phaa so ndifuna kuzinyamezela ebomini akulala ubomi buyenyuka buyehla umandi xa kuhlula kukhweza kanzima xa kulanda usenyuka phela ke sunganikezeli xa usenyuka ndiye ndithi ke mna ke ufuna ukufana nebhoxa ibhoxa ibethu yokuwa ikonini ifuna iqhinga loba iza kanjani opponent yakho ubungu xa ubungu ubethini lezama indlela uvuka utshalejwe ubungu uyatshaleja ubona utata akho nje enento anazo bethakele ebomini uchallenge so ndicele leziqingi beyindoda ngabe libhethe-bhethe lendoda and ke xa uyindoda uyabona kakutata unabantu ababizile balapha ecaleni kwakhe asebenzisa kanti yaphatha kumntana kuwe yaphatha umuntu omdala kuwe uthi nxa kuye esebenzisana ecebisana efuniselane uyogqaza zonke esenzayo ubaka ngumdala uyabona ngabo into ezerayithi funa ukuthi ke kundoda ngendlela bendoda umuzi muhle ukwakhele uzwa zangu khango nethi khango uzobizwa tata ukuthi apha hayi angumsikekeli ufuna ke bendizenzela uba laa mzi wakhela hlobo nawe sikwazi ukwakha umzi owomeleleyo ube nomzi andinokwakhela umzi obhethe-bhethe owayo ovuzayo kodwa ndiphinde futhi umzi orayithi yonke into yakho ntwana ibe rayithi andizuthetha mna madoda ukuba nje ndithunywe ngabanye oomalumama uba masiziveze mhlawumbi basikhona ootata bakhulu apha bathethile badala futhi kwade wathela notata endimhloniphayo lo phambi kwalogqibela bathetha into evakalayo sawube siyagangatha nje thina into esizibophelela kuyo tazethi ukubana ngaba amatolo sabe sikhona thina ukhonqa umntana ayilosukulula ukwenza indoda ayonto osukulula sabe sikhona thina sincedisana nawe yasazi solo secani kwakho ukuze side sakhe lo mntu simfunayo kodwa ke ndiyayazi ndiqinisekile ukuba ngokwembonakalo nendlela ebeseqale ngayo iyawuba zinto nje yile nto sithi thina sabe sikhona sincedise udade wethu sincedise wena sibali ukuze sibe nomntu ozawufana nawe nokogqitha kwawena
Ngalo mazwi asuthetha kakhulu thina sikhona. Sithi sikhona mthandi. Uzungamphoqi utata wakho nomama wakho namatolwe wonke. Ungasiphoqi nathi. Enkosi. Uqalile kwenye indawo. Futhi ngoku uzondithatha ngento yoba ndingumkhulwa wakho. Ya. Uba kukho into eyingxaki ungoyika uza kum. Futhi ezinye izinto ngoku uziye kuzisa kumama wakho uqala apha kum. Xelele into, xelele siyihlale sobabini futhi nawe ubuye ibonke ikhona into iqonda uba ayiyo mani ungoyika ukuthi hayi tata le mani asiyiyo le noko andinoya kule ndawo ndithuma kuyo ungoyika ukuthi bendinixelele loo nto. Ndathi ke le nto ugqibo ithetha ithethe lapha kuyo ndathi mna ke ndikhululiswe ngumama wentombi yasekamacholi ibidla ngokuthi ke kum xa ithetha xa uyindoda ufuneka ukwazi umamela umuntu uza kuwe sumncamela mlinda athethe ummamela futhi ubumamela soze ungamphenduli. Okwesibini uba kwenziwe into apha kokuyini ijonge ukwenzela uba ngomso ungayolandwa omnye umuntu ngapho ukhona. Yidwa yinto kodwa uyazi into yoba hayi mani unyanisile le nto ibiyenziwe kodwa ndiyayazi ngoku ibindiphose nje kodwa ndiyayazi because ndandiyijongile. So isitsho kumamisa lezo nto zimbini lezo nto zibalulekile uba uzibambile ezo nto uyigqibile. Ujonga nomamela izinto zinazo. So ndizama ukuthi yonke ke le nto ibithethwa apha ngootata uyayazi ndimxelele. And ke nam ndinento ethi ke uyindoda ngoku ufanele uba ngoku yonke into uzayimamela uzawuyazi uba yenzekile. Nam ke ndizama nje ndonqena ukutyixesha abantu babe wena sengabe ndizama nje ukoleka kule nto ibithethwa ngootata Olibo kwenzeka uba indoda iyamamela futhi indoda iyajonga xa kusenziwa izinto. Naxa kukho izinto iyakwazi into yoba xa kukho itshansi ibuye iyoncedisa emizini yakho kwayo okanye apha enothweni kwakho uyindoda ngoku yixanduva lakho funeka uyazi loo nto uba yonke into eyenziwayo ngoku akuzungaxelelwa. Kanti ngoku ubona ezinye izinto zisenziwa because ubuyikwela but ngoku uyindoda funeka uyazi into ezinintsi ngoku uzawuxelelwa noba kukho into eyimithingi akuzungabiswa. So ndizama ukuthi ke abantu nam ndicinga ngaloo nto uba ngaba ke ngoku mawethu ayikho enye into ndicinga uba ngesemkhulula kudala noba noko ngoku uyawudangeva. Ngilapha nje akusikho ukuthanda kwami uthanda kwenkosi nabakithi abalele ngoba abanye bayasokola abanye bayasokola ikati lele siko abanye bayasokola abanye bayasokola ngongithuba nam ngongithuba nam izandla zedlula ikhanda ukubonga kwamakwanele kwande nabanye baphakele kimi kuyanda ngizobacobela ithi ngibonga ithuba lokungibeletha ngize ngifike lana ngibonga ithuba abanye abafiki lana ngibonga ithuba enkosini nabakithi abalele ngibonga ithuba ngilapha nje ngilapha nje.
amakhesi ebhiya mayifosi wanekufana sithatha amakhesi empalambala amabini siwanike umfana sithatha amakhesi amahlanu ebrandi siwanike umfana akutata ke kunjalo sishiya 5 sishiya 2 sishiya 4 singafana toba kodishenisayo ayingomgidi tatomncinci ngumphumo ngeke mina ngihlale ngilihlazo kwami umzali ayimo ngeke mina ngihlale ngilihlazo kwami umzali yobani nipawasomani uplutikana nemithandazo yami intanga zami ziyaphumelela left and right mina ngispani ayimo ngeke mina ngihlale ngilihlazo kwami umzali ayimo ngeke mina ngihlale ngilihlazo kwami umzali Chino.